Selâm aleyküm, dostlar! Heşteg İşte yayını Qırımnıñ populâr ve belli olmağan turistik yollarını ögrenmege devam ete. Bütün seyaatçılarnı bizim yayınımıznıñ nevbetteki çıqışına davet etemiz. Bugün programmamızda. Paradis, cennet yeri. Biz Novıy Svet qasabasında. Ulu Quş Qaya ve Qoba Qayanıñ sırları. Belli Golitsın dağ yolu ve onıñ ayrette qaldırğan manzarası. Novıy Svet qasabasınıñ güzel, tekrarlanmaz renkli körfezleri. Golitsın, Deli Arslan ve onıñ mirası. Heşteg işte Lev Golitsınnen teşkil olunğan şarap zavodında. Zavodnıñ meraqlı mağazları ve olarnıñ sırları. Golitsınıñ evi ile bağlı olğan meraqlı ikâyeler. Novıy Svet köyünde er bir seyaatçı vaqtını meraqlı keçire bile. Unikal tabiat, tekrarlanmaz manzaralar ve meraqlı ikâyeler, bu episi tamam sizni tamam mında bekley. Men ise şimdi köyniñ yalısında bulunam ve bu yerden Sudaq şeerini, Meganom ve Alçaq burnunı da körmek mümkün. Novıy Svet qasabası Sudaq şeeri yanında yerleşti. Olar arasında mesafe tahminen yedi ve dört kilometr. Bütün taraftan qasaba dağ ve ormanlarnen sarılıp alınğan. Bu taraflarnıñ esas baylığı, unikal tabiat, tekrarlanmaz ava ve iklimdir. Novıy Svet çette bulunğanı sebebinden oña yetmek içün qaflı yoldan keçmek kerektir, amma buña baqmadan, yol devamında da siz acayip manzaralarnı köre bilesiñiz. Novıy Svet yarımadamıznıñ cenüp-şarqiy tarafta yerleşti. Köy er bir taraftan dağlarnen sarılıp alınğan. Şu cümleden, mında unikal mikroklimat. Tesadüfen degil, o zamanları bu yerge paradis, yani cennet yeri dey ediler. Aytalar ki, Novıy Svet köyüniñ müsbet tarafları tamam qışta eñ güzel körüne. Yani yanında yerleşken Sudaq şeeriniñ ve qasabada üküm sürgen avası pek farqlana. Sudaqta qışta küçlü yeller, mında ise, aksine, tınçlıq üküm süre bile. Baar de bu qasabağa evelce kele. On doquzıncı asırda belli Golitsın kinazı bu köyde evini satın ala. Bundan da ğayrı, keyfiyetli şarapnıñ mühlisi olıp, o tamam mında öz işhanesini aça. Meraqlı fakt, Lev Golitsın ve qırımtatar halqı arasında munasebetleri dostane ve merametli edi. Kinaznıñ yüzümciliklerde ve zavodında çalışqanlılar çoqusı tamam qırımtatarları edi. Qırımtatarları oña Deli Arslan dey ediler. O, sevimli işine, tasil alğan yaşlarğa ve köydeşlerge paralarnı Golitsın iç de qızğanmay edi, dep yaza edi Vladimir Gilârovskiy. Rivayetlerge köre, Alim Aydamaq ve Golitsın arasında dost munasebetleri edi. Alim politsiya qadimlerden tamam Golitsınnıñ şarap mağazlarda saqlanıla edi. Atta Qırım Robin Gudı kinazğa qalpaqnı bağışladı, soñra ise Golitsınnı bir çoq fotosuretlerde tamam şu qalpaqta körmek mümkün edi. Novıy Svet köyünen tanış olıp, biz da Golitsınnıñ şahsiyeti aqqında laf yürsetecemiz. Şimdi ise devam etemiz. Şu acayip köyde olsañız, mıtlaqa mına bu belli Quş Qayasına da köteriliñiz. Şimaliy-şarq taraftan dağ belinde öz qanatlarını toplağan quşqa oşay. Şunıñ içün serlevası da böyledir. Dostlar, tek baqıñız, tamam biz kelgen vaqtında dağınıñ töpesini bulutlar sarılıp aldılar. Nevbetteki güzel dağ ve köyniñ bezetüvi, Qoba Qaya. Onıñ yüksekligi 165 metr. Qoba Qaya Yeşil ve Mavı körfez arasında yerleşti. Tamam bu dağınıñ eteginde belli Golitsın dağ yolu, yani Tropa Golitsına yerleşti ve bu, Novıy Svet köyüniñ eñ belli yerlerden birisi. Yürüñiz. Ulu dağ bir çoq sırlarnı saqlay. Qırımda o eñ belli dağlardan birisi sayıla. 1912 senesi Golitsınnıñ emirine köre mında yol yapıldı. Yol ise belli Golitsın ve Legenda grotlarına ketire. Tamam mında kinâz öz şaraplarını tuta edi. Alişer, niayet, men endi seni çoqtan bekleyim. Yur! Yur! Yolunıñ devamı üç kilometr. O pek oñaytlı, şunıñ içün onen keçmek pek qolay. Yol kerçekten de ayrette qaldırıcı. Eñ evelâ turistik marşrutı pek meraqlı. Manzaralar ise, köster, köster şu manzaralarnı! Bütün seyaatçılar içün meraqlı malümat, Golitsına yolu boyunca siz mükemmel Fotosuretler içün bir çoq yerlerni tapa bilesiñiz. Bu ise olardan birisi ve tamam bu yerde bir çoq fotosessiyalarnı keçireler. Alişer, biz de fotolarnı yapacamız. Nasıl güzel yer! Yolunıñ belli noqtası ve onıñ bezetüvi tamam budır, belli Grot Golitsına ya da Şalâpina. Qobanıñ merkezinde donatılğan quyusı bar. Deñiz yanında olğanına baqmadan, suv mında er vaqıt temiz ve tuzsuz, yani presnaya. Golitsin yolunda seyaatçılar arasında fotosuret içün eñ populâr yerdir, tamam budır. Belli olğanı kibi, tamam şu raflarında Golitsin öz şaraplarını tuta edi, heşteg işte ise öz bahşışını tamam bu yerde saqlay. Şalâpin aqqında biz böyle rivayetini bilemiz, sanki dersiñ Golitsin ve Şalâpin deñiz kruizinde tanış oldılar, dostlar arasında tartışma peyda oldı, yani Şalâpinniñ sesi küçlümi? Deyler ki, yırcı mında icra etken vaqtında atta dalğalarnıñ şuvuldası eşitilmey edi. Dostlar qobasında bir çoq gögercinlerniñ uvaları bar ve olar insanlardan qorqmaylar, şunıñ içün quşlarnı atta aşattırmaq mümkün. Menim artında efsane ya da legenda qobası. Onıñ meraqlısı şunda ki, o deñiz astında yerleşti. Şunıñ içün seyahatçılarğa onı ziyaret etmek içün bir metr terenlikke dalmaq kerektir. Bu qoba yanında 1961 senesi Çelovek-amfibiya adlı belli kino çıqarıldı. Deyler ki, tamam bu çekimler devamında qoba açılğan eken. Kerçekmi, yoqmı, bunı şimdi aytıp olamayıq. Bu körfezniñ serlevası Mavı ya da Aydutlar körfezi. Dayverler deyler ki, terenlikte eski gemilerniñ qısımlarını tapmaq mümkün. Öz zamanları bu yerge aqiqiy piratlar kele ediler. Bir çoq vaqıttan soñra tamam bu körfezde Piratı dvadtsatogo veka film çıqarıldı. Стой! Кто идет? Кто-кто? Стеценко! Игорь Михайлович! 59-го года рождения! Menim artımda Novıy Svet köyüniñ timsallerden biri, Karaul oba. Şu yerni siz seyaatçılarnıñ fotosuretlerde sıq-sıq köre bilesiñiz. Onıñ artında Qaplıbaqa adası, yani Ostrov Çerepahi. Biz ise Hapçıq adlı burnunda turamız ve bu türkiy serlevası. Hapçıq qobasında ise mına böyle skvoznoy grot bar. Tabiiy qobasınıñ uzunlığı 77 metr, amma körgeniñiz kibi, şu kiriş qapalı, çünki bu pek qaflı. Qoba burnunıñ bir taraftan başlana ve başqa tarafta bite. Turistler deyler ki, içinde çoq kör sıçan, yani letüçaya mış yaşay. Biz, elbette, bunı teşkirmedik. Hatırlatamız, mında kirmek pek qaflı, diqqatlı oluñız, töpeden taşlar tüşe bileler. Bu ise Kök ya da Çar körfezi, Tsarskaya buhta turistler arasında pek populâr. Bu yerden ise Çar yalısını da körmek mümkün. Qırımnıñ unikal yeri, Samna, yani Mojivelovaya roşça. Bu ormannıñ avası tedaviylev hususiyetlerini taşıy, o, bir çoq mikroblarnı öldüre eken. Bundan da ğayrı, nefes sistemasınıñ hastalıqlardan azap çekken insanlarğa mıtlaqa bu yerni ziyaret etmege teklif etile. Belli olğanı kibi, bu tabiatnıñ unikal qısmı, tekrarlanmaz ve büyük tarihiy emiyetini taşığan yerdir. Mında ösken bazı tereklerniñ yaşı biñge yaqın eken. Tamam mında belli Stankeviçniñ çam teregi öse, oña da Sudaq çam teregi deyler. Onıñ yüksekligi 25 metrge yete bile. Turistik marşrutımız soñuna yetti, yolumız ise devam ete. Kinaznen teşkil olunğan zavod al-azırda da bütün dünyağa bellidir. Eski mağazlar ve klassik şampannıñ sırları. Bugün biz bu şirketni ziyaret etecekmiz. Al-azırda bütün istekliler zavodını ziyaret ete bileler. Zavodnıñ qadimleri bir qaç turistik yollarnı işlep çıqardılar. Novıy svet adlı şampan eviniñ teşkil etilüv vaqıtı 1878-nci senesi sayıla. Tamam şu zamanları kinaz Novıy Svet qasabasında çiftlikni satın ala. Onıñ esas maqsadı bu taraflarda bütün dünyağa belli olğan klassik içimligini yapmaqtır. Novıy Svet zavodında şampannı unikal klassik frenk tehnologiyalar boyunca yapalar. Bu ceryanğa, misal olaraq, degorjaj deyler. Degorjaj pek mesülietli ceryan, onıñ devamında şaraptan tortası alına. Degorjaj vazifesini becergen insannıñ zenaatı ise zavodda eñ ürmet etilgenlerden birisi sayıla. Golitsınnıñ mağazları zavodında saqlanıldı, bundan da ğayrı, olardan çoqusınen şimdi de qullanalar. Bu ise Golitsınnıñ efsaneviy enotekası, tamam mında kinaz öz toplamını tuta edi Ve o, söz sırası, 44 biñ şişelerden ibaret edi. Edem Orazlı öz Operatsiya Krımskaya legenda adlı tarihiy povestinde Golitsın ve yerli sakini Halil arasında olğan meraqlı bir vaziyet aqqında yazdı. Povestte böyle şey tasvir etile, yani Golitsın yerli sakinge Halilge meraqlı bir añlaşmanı teklif ete. Bu añlaşma boyunca kinaz Halilniñ qara ekim şarabını Frenkistanğa yarışqa alıp kete. Amma Halilni bu yarışlar iç de meraqlandırmay. Bir qaç aydan soñ Golitsın yerli sakinge yarlığını ketire. Yarlıq boyunca Halilniñ şarapı Frenkistanda birinci yerni qazandı. Şu cümleden kinaz Halilniñ şarabını satın almaq teklifinen buluna. Lev Golitsın öz işçileri ve şahsiy evini de qura. Bugün onıñ evi aqiqiy müzey ve köyniñ sıq-sıq ziyaret etilgen yerlerden birisi. Kinaznıñ evi büyük olmasa da, amma kerçekten de güzel. Golitsınnıñ ev müzeyi pek meraqlı. Misal olaraq, bu salonında siz kinaznıñ şahsiy şeylerini köre bilesiñiz. Bu eski apparatlarnıñ yardımınen ise Golitsın şarapnı yapa edi. 1913 senesi kinaznıñ sağlığı zayıflaşmağa başlay. Öz unikal qocalığını saqlamaq maqsadınen Golitsın onı satmaq mecbur ola. Kinaznıñ şahsiy toplamı ise Massandrağa keçe. Kinaz Kefe şeerinde vefat etti, amma onıñ yerastı dürbesi, yani sklep, tamam Novıy Svet qasabasında yerleşken edi. İçtimaiy ağlarda olğan maqalede Aleksey Mitrofanov böyle yaza edi, Golitsınnıñ mezarı bozuldı, onıñ kemiklerini ise yarğa bıraqıldı. Olarnı ise tamam qırımtatarlar alıp, kene de mezarlıqqa qoyalar. Böyle şekilde olar öz sevimli deli arslanına ürmet köstereler. Bu balkonğa çıqıp ise Golitsın köyüniñ manzaralardan zevq ala edi. Bu mağazını Golitsın eviniñ yüregi kibi saya edi. Tamam bu yerde musafirlerni qabul etip, olarnı keyfiyetli şarapnen seyalay edi. Dostlar, tek tasavvur etiñiz, ev yanında ösken mına bu yemen teregini Golitsın şahsen 1880-nci senesi saçtı. Vatanımız cennet yeri! Menimce, bu sözlerni tek bu köy aqqında degil de, bütün Qırım aqqında da aytmağa kerektir. Dostlar, Vatanımıznı seviñiz, o kerçekten de unikal! Millet telekanalından ayrılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız!